Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili Unigenite, Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui ad maiorem tuo nominis gloriam propagandam, nova verbi et ignatium subsidio militantem Ecclesiam roborasti, concede ut eius auxilia et tentationes Satanis in terra coronari cum ipso mereamur in caelis. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Timotheum. Carissime, memor esto Dominum Iesum Christum, resurrectio mortuis ex semine David, secundum evangelium meum, incul laboriusque ad vincula, quasi male operans servum Dei non esse ligatum. Ita omnes sustene propter lectos, et ut ipsi salutem consequantur, quae et in Christo Iesu cum gloria caelesti. Tu autem secundus es meam doctrinam, institutionem, propositum fidem, longitatem, dilectionem, patientiam, persecutionem, passiones, quali mihi facta sunt Antiochi, Iconii et Lystris, quali persecutiones sustinui, et ex omnibus erupuit me Dominus. Et omnes qui pii volunt vivere in Christo Iesu persecutionem patientur. Iustus acclamatur aequus. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore designavit Dominus ad illos 72, et misit illos binos ante faciem suam in omnem civitatem et locum, quo erat ipse venturus, et dicebat illis: Messis quidem multa, operariatum pauci. Rogate ergo dominum messos, ut mittat operarios in messem suam. Ite. Ecce ego mitto vos sicut agnos inter lupos. Nolite portare saeculum, neque pyrem, neque calamenta, et nemini per viam salutaveritis. In quamcumque domum intraveritis, primum dicite: Pax hunc domo. Et si ibi fuerint filios pacis, requiescant super illam pax vestra, si non, autem ad vos revertetur. In eodem autem domo manente, edentes et bibentes, quia quae apud illos sunt digna est eius operis mercede sua. Nolite transire de domo in domum. Et in quamcumque civitatem intraveritis, et sciperunt vos, manducate quae opponuntur vobis, et curate infirmos qui in illis sunt, et dicite illis: Appropinquavit in vos regnum Dei. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Veritas mea, misericordia mea. Veritas mea et misericordia mea cum ipso, et in nomine meo exaltabitur honor eius. saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agimus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, tecum et salutari nos tibi semper ubique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tuam et laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates, caeli tuo convertites ac beati Seraphim, socia ac exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces submedie ibi est deprecamur: Supplici confessione dicentes: Sanctus, Sanctus, Unde sit memorias Dominus. Sed ecce vox est. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus praeceptis salutaribus monuti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, Agnus Dei, Agnus Dei, dona nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Miserandum vestrum, omnipotens Deus, et admissibilandus vestus, perdunat vos ad vitam aeternam. Indulgentiam ad cessandam remissionem peccatorum vestrorum dabat vobis omnipotens misericors Dominus. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tegimen, sed pernicue verba et libera anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tegimen, sed pernicue verba et libera anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tegimen, sed pernicue verba et libera anima mea. Domini nostri Iesu Christi, Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Laudis hostia Domini, quam pro sancto Ignatio gratias agendas obtulimus, et perpetuam nos maiestatis tuae laudationibus eius intercessione perducat, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius, Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio Verbum, et Verbum apud Deum, Deus apud Deum. Omnibus facta sunt, sine ipso factum est nihil factum est. In ipso vita erat, vita lux omnium. Et lux in tenebribus lucet, et tenebrae non comprehendunt. Fuit homus Dei, cumque nomine erat Ioannes. Hic venit testimonium, testimonium praeter lumen, ut omnes crederent per lumen. Non erat lux, sed testimonium praeter lumina. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venit in hunc mundum. In mundo erat, mundus factus eius, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et suae eum non receperunt. Quotquot eum receperunt, eorum dedit eos potestatem filios Dei fieri, his quae nomine eius credent, non ex sanguinis neque ex voluntate carnis neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est, et habitavit in nobis. Et vidimus gloriam eius, quod est unigenitum a Patre, plenum gratiae et veritatis. Per intercessionem Sancti Ignatii Loyola, liberet vos a omni malo. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Let us pray. O glorious patriarch Saint Ignatius of Loyola, we humbly beseech thee to obtain for us from Almighty God, above all things else, a deliverance from sin, which is the greatest of evil, and next from those scourges wherewith the Lord chastised the sins of his people. May thy example enkindle in our hearts an effective desire to employ ourselves continually in labouring for the greater glory of God and for the good of our fellow men. Obtain for us likewise from the loving heart of Jesus our Lord that grace which is the crown of all graces, that is to say, the grace of final perseverance and everlasting happiness. We ask this through Christ our Lord. Amen. Saint Ignatius of Loyola. Saint Ignatius of Loyola. Saint Ignatius.